Kardom Karbi Anglong, jirpo jirpi do-an atum, ne YouTube channel along nang subscribe dun 471 lo pini an ke, nang subscribe pon choro parlo, lapen kurvangthu lo. Pini alam abang ne video osomar pon nang pulo vlog he, osomar pon nang pulo athe ne pini ase chepate pu audition do lun he, lun kelun kachepate, ik Birton Terang atum si ka-organize lo. Hora Christine Teron ta vang to ho, vangji to ho mate Gautam Terang, Manimka Kropi, komat mane Miss Karbi Anglong atum ta do, ne latum angno si kelun bi, la Christine Teron ta vang vang aso ke Christine Teron, ik Gautam, Manimka ne vang vang, Miss Karbi Anglong abang dolo. Komantu Miss Karbi Anglong ta chini pame me tame pini si ik Birton nangthan. Lapen ik Birton dolo lapen ne pen son lun rapet. Mane lata Dolamara pensi nangkedun pia, labang ke amen pu mo Mir-etso Ingtipi pu lapen. Lake, la netum audition ne pi atum lo he netum. First ke ne lun lo, ala ne kelun alun he pini Binong Timung alun si lun, alun amen ke Nekai Kemangdun. Alam abang ke ne vlog osomar nang pulo ti. Ne hem vang esi lason matha lo matha krang lo ne. Kalite ne osomar lo te mesen re pulo. Kalite paklang nang pulo. Lapen ne vlog la osomar the charli lang pulo ne ta. Laso video along pa-active o pu pulo. Alam abang ke pini me-un ik Birton an chetong mati experience abang lason lo. Ik, lason ik Birton nephan nangnek hingel he. Nangnek hingel lo. Oh, bang ma ma be alu nangkhang mane ta. Kopusi nangnek hing ma pu nangchini hoi son ma pu asi ne ta. Che-feel he ma aphi chingki hapu studio na nanghang lo mane ta dun lo. Aman ke ne. Netum chingki chingki man alam abang ning arong. Pik an lo ik Birton ta ne video lang lang to mane ne la lun kelun hai video lang lang mane ne chingsom pik lo man hem kevang tong ong Diphu pen ta ne Diphu si dam de Diphu hala Rongkhelan lapu Phonglangso puna lata tovar chini phone ke call pensi nangkangthum pensi ada nangkeja pon. Alam abang ke la ik Birton ne video lang mane ke ning arong pik lo chingnek mon lo ne hem kevang na bus arlo ta chingnek mon lo. Ma hem kevang to on ne pen kethan ba ne pen chethan o ta jala. Ma ne pen chethan ma ne pen ta chingnek ra ani arong ne pen. La la. Lasi ne vlog osomar nang pulo ne matha ke mo non thu dam thu lang mati di. Non ke audition chalang mati. Audition la Tisso Kaike YouTube channel along si paklang thu laso video mo lang longpo bon. A date ke 28 along mi bon mati ko-an ne chini ta arju dun pame me dala. Mun phi abang ke osomar pon nang bon vlog ne. Matha lang ne ta. Chini ne lang he lang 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 pu. Jongsi apor mesen pute vlog osomar ponpo. Pini abdi lang na tong lasi nangthai pu. Non pen ne ta video vlog osomar pangchengpo bon. Laso apotsi ne pini la bor-i lang lang no koson de ne. Laso apotsi thek ma thek thina ta charli lang lang po pulo si. Pini abdi lang an kardom. Laso amohor nangkenep pon ning chingsom pik lo Mir-etso Ingtipi aphan ta. Lasi nangnep lo. Ne Birton aning tokpik te ma ning chingsom pik laso amohor chenep long chot anvet ta ning chingsom ulo. Pini a video abang ke la-anvet lo, lasi kurvangthu.